Tata Nyasaye mbia mana singi chukua tokolio kwa moyasi chinsechi kia turarigiria marika machanu tuaburi gure sanga mona intwe bono kwana mona intu bunura rira bibia sore na kugosaba sieso oyoro motorio ito bono omongwana naro terete nga bali bakinete kalemba igweto omongwana ndo goterana amange no bosongo amake naramaya mwamo igwete okuno kwa eli ntona kororana Nyasaye karanje naende ntororane igonki amineti igonki amineti igo okuno kwa eli ekiagara bono omogano okorire naki nando yonda agatera kwa eli omongwana bono nkogenda tuli kwa eli omongwana bono nkogenda tuli Nyasaye karanje naende ntororane Nyasaye karanje naende ntororane noinere igonki are goteba. Okay, mambo na uwakili ni kama tunaaga mambo ya uwakili sababu siku ya leo tuko katika conclusion. Conclusion ni kumaliza kutamatisha. Wono gotuliri ngana lyo moelio ndelio igwenge karura aboe omotinilio muya ukiwa mwaminifu Mungu atakutendea nini? Ukitoa kulingana na vile umebarikiwa utaona mambo gani na gani? Kumbe watu wa zamani walikuwa wanakula mahindi mpaka wanafuna mengine mapya yale ya zamani yakiwa katika gara. Kumbe kuisha kwa mahindi kutoka gara ni kwa sababu sisi si waaminifu. Ndio maana tunaenda shambani kuleta mabichi kabla hayajakauka vizuri sababu tumeishiwa. Ogo tobora kumbe nugo taba begenwa nakigako garatua genda twachigotobora abantu bali bakale barenga begenwa yasara byogo tobora mbia korete ngaki 26 verse 9 and 10 Leviticus. Katika Swahili, yes, nami nitawaelekezea uso wangu, Mungu atatuelekea uso wake na kuwapa uzazi mwingi, na atatupa uzazi mwingi, na kuwaongoza, na kutuongoza, nami nitalidhibitisha agano langu pamoja nanyi. Sasa atalithibitisha agano lake pamoja nasi. Nanyi mtakula akiba ya zamani sasa itabidi tukule akiba ya zamani mlioiweka siku nyingi, tulioiweka siku nyingi. Tena hayo ya zamani mtayatoa. Sasa haya ya zamani tutayatoa ili myaweke yalipo mpya. Ili tuyaweke yalivyo mpya. Ndio wasoma kelikende. Nimba sesenie moibore abana abange. Ige byane bibiko iguru bibere ko igwo monto batenga ya yanje baba tinye tenene tincherende igo yanyare kana igo ono omanene gago tosesenia tokorengaki toibora abana abange abana baiborwe momenteke tomenteke ninkoro kubwata na kwane kugo monene na koro kubwata na kwae kugo tianania kogenderera koba mona intwe twins na mogenderera kuri endagera enkoro ere enyinge ase byage yani endagera enkoro gera abebye nyinga ase byage byeito na ekiagerere enyinge mono ande bana ekiagerere enyinge mono na moyerusia aroro igera abetereri torusia erinde monyore libaga erinde tonyore libaga tobekenya igo igwete no gwanja kwa Nyasaye abantu bagenda gotobora ono kara ko oyara atira ara agenda bono mwe kwiro no gocha leta na bali gocha leta bono bago chama ko gendera bakobe ande nere gango musikali kuna kokole patroli bono makobe bono ochire bono mwiranira. Okay, ogo tobora kwe bituma eline kero bono tuangire korubuya nakiye kogera Biblia goteba ngaki inatogese tobeka se megukere naki Agai moja mstari wa 9 mpaka 11. Agai 1 mstari wa 9 mpaka 11. Biblia sema hivi. Yes.
Mulitazamia vingi, tulitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Kumbe okay, tulivuna vingi bali tukapokea vichache. Yani tulitarajia tupate vingi, lakini tukapata vichache. Tena mulipovileta nyumbani, hata hivyo vichache tulipovileta nyumbani, nikavipeperusha. Mungu akavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa. Ni kwa sababu ya nyumba yake inayokaa hali ya kuharibika. Wakati ambapo ninyi, sikiza, na ndio maana wakati tumevuna mahindi, tumevuna maharagwe, wimbi, tukiweka kwa gunia, wakati unatoa unaanika kwenda kisiagi, wewe yani mara ya pili ukirudi unasema ya kwamba uendekao kuna mwizi anaiba mahindi. Hauna mwizi wa kuiba mahindi. Ulivuna vichache na tena Mungu akavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Nyumba yake imebaki ikifanya nini? Ikiharibika. Alafu unasikia mtu akisema kwamba tangu fulani aniombe pesa yangu ya shilingi 100. Sioni vile pesa zangu zinaenda. Ni kama alienda akatengeneza pesa zangu kwa njia ile ambayo okay, karaba leta bwana. Hii karaba leta. Tiki ile nsema. Leta bwana. Bae biro. Ba kobe baka wai karansa. Iwano tindi geretio bai karansi. Ora mwere negoje zeni. Okay. Okay. Usije ukasema ya kwamba tangu upeane pesa zako ndio pesa zako zilipeperuswa. Mchawi ajaribu pesa zako. Nani ameharibu pesa zako? Wewe mwenyewe. Na bebu kuyateba. Hakina bomoko iwe bukugo. Soma ngeke gusiga akingonya kuye chana nege Swahili bosa. Nigo mwasemereti manyore binge. Ekero tu akomerete, ekero byuma tokasemerito nyore binge. Kurende mokanyore bike. Kurende tokanyore bike. Nekero mwabirende tenka. Ande bono biye bike tuanyora tuarendirenka. Bikairurukia, Ay baba, ekende diogo soma ne kiorigerere tiogo se mona rio korakwana. Na ekero mwabirende tenka. Bikairuruka bikagenda. Na beri ikire nkabirurukia omongino na matenge kebunge kinge somete buya gwetani muna soma leo. Ekero mwarente tenka ngakora ngaki igo igwete ngoko irurukia ndagera kwagesire ania ayaririo gota kwa igu nyomenda isane iungo 10 ngaga gota ne chingoba chigogora ngaki ono gwakaga nabo kumbe nyasa ogora ngaki igo no nyambesa kwa bwate ko monta ko kabesire tako na korenga nga koruriri na moa ngana ri chibesa chia chaka gonsire liganda likorora buna chire olitaro geti besa chia o munarengo mochande kukwa moete mia igatumiete tachieti ko chiroga chirurukie ingoi gweto iruruki chibesa chiao arafu injo manene bwe meganda ni gonko boria ono manene gakoboria na seki yabete bo bona na seki okogesa bie iruruka ne kiagere nyumba yane kiagere nyumba yaye yatigirwe gendrete ko bali itombe igwa ekero tware gosoma maraki igo yare goteba nga omonto nanyare kunyibire nje Nyasaye biane nga mwanyibire esadaka amana gendogi ono ekero korora iyo takunya kuichana nane manyanga igondo gorogo chitali gorogo chi okay arafu mwatigire nyumba yane yagendete ko bari itombe na kero yo moino nige chanderete nyumba yayo monyene toruga toteba ninga bono togende turigerikero omonto muna amenyete akanyumba na kamaraba lakini togosona bikuruto igo no nayo gosoka yo ndata korusi go gwekora nga korusi ore yani ga ukani nga kita korusi ga kienyo mane ya maraba nyona naye ugosoka yani ura kumie enchira chineti chirinya si gochimbu yebibe ya biasira omwana ajijene kabeya neti bugate nyumba ya yirengima lakini tokoira ne nyumba ya Nyasaye chigurubaro chingo tunga ijire arafu
Asengenje iyo bono ase eng'encho eyio liime likorwa igoro bono ime likorwa igoro liatangirwe bono liatangirwe na ense tekwama endagera. bono nse terigochikwama ndagera rinde no omonto okoigwa konya goteba ng'a ebitume ebi biane nkarora ng'a enamba nabeka nere oyo ore moina abegete naende bono nche ngakora top dressing ng'a lakini imbichieti na biama onye torie korwa ensemo ya 10 nokora top dressing mara 4 kwama ngogoreti ng'aki oyo ore moina ase eng'encho akoru nakomerera bori obotang'ani kwanza nakomera bosa karakoba na ocharo nerara bakwani mokobe na ndara ikaranza ukaranzire okay na arafu soma kuchinzi narentire guragura ase ense omwana noretire guragura ase ense nase bitunwa nase ebitunwa nase endagera nase endagera nase emesabibu nase emesabibu nase emesaituni nase emesaituni nase kende gionsi ase kende gionsi gegokina ase liroba nakigekogera rero onye ninto bwati ching'eni rero irenga chigopimu korukare ching'eni chanya gopimu nono osirini igo chiacharuka koru isano chikagenda arari naende nchiro basi oretire na pado arafu boigo nayeretire ase abanto ande oretire nono ase abanto nase emeremo yonsi abanto bagokora omanyete nono ase kwang'aine tung'a nkoenda ore interview iyogoika kwatebi ng'a interview igoro yare nomana igoro yarenge bono nonye nase ogokora ekonda emeremo omanyete emeremo ende yonsi ndugwaere ende egasi yao etochaya bona bisiane mana gogotera ogu meremo ende yonsi na emeremo gicha ekoreta gentoki oisa gosoma 14 verse 23 Proverbs yeo otebi ng'a amang'ana amasambusa lakini meremo ende yonsi ekoreta ebitoki eki na egento kieng'encho bono aria ase ogokora emeremo ribaga kware koebu chibesa chibwataine okorere kende agokoa buna amase ero okoa 200 ambi okoa 100 okoa 50 okoa 30 okoa 20 kwabeka credit ocha okoa 10 kwagora enyanya onya korusani omoerio bono chibesa echi chiaera otakorereti kende tari ero ore bobe nkio igwete kegendererete ekiagera twatigire nyomba ya Nyasaye egokora ng'aki egosareka bono igoro yao wakore igo gokoba Proverbs okare gosoma ore Proverbs onye kwanyore inateba igegoteba iga ebitoki nigo bikonyorekana korwa ase emeremo ende yonsi ebitoki nokora emeremo ende yonsi norema engoro nokora ebiasara nokora kende gionsi nokora ekonda nosibi chianga eki na echibesa gose bono chibesa chia Ruto na eching'ao na echibesa chia omwananchi o kawaida na eching'ao arafu korende ogokwana amang'ana amasa ore nokonya kwimagine yani omonto akwimagine ng'a na echi abatiakori kumbe noborangeti akori okwo nigo gokorenta okoremerwa okwo gokoreta okoremeru takona koimagine aye kora omoki naye onyore erinde otware ande by the way ase eng'encho abanto batataeti gokora omokia egasi tokoreta omoki gokora na eribero endamwamu ande ng'ai abwoka gosoma goi obonda nigo bore eguto y'abanto abang'aini obonda bore eguto y'abanto abang'aini korende oboriri bw'abanto abariri nigo bore oboriri bwoka nabo igo naende omonto oyo omoriri bono nomobekeranie ekonume bono ama nobori osoe komosuaga obori bora buna bo borarwa amakongo lakini yare ng'aki akoba 27 verse 22 no amang'ana ayare Proverbs takoba igo gokoba moyo kora kindi takona konyinyera nse yomotobo naende eri torwareti amito chikori eri omonto agatanga tinyigwete buna nyigwete nori onorete mogaso tobareti nori ogoiteka ebigeri gaki okumi ense ete kabwati obokong'u gaki monto okarasite motobo ng'agiche ekeuno giakamobwatete ekero acherete ekenyoro takonyara koruta isi takonyara koru sadaka amo nokorwa egukonde na takonyara gokonya motaka kamoranche takonyara gokonya ntakana ekiagera nonye nero omonyene tari enyara gwekonya ngosoma ore eki kiobori omate nabo omonto arakaya ng'a tari bugu kerigire omonto omoriri nomobekerania ase ekonuime omoswagerania amo nobori ng'aki gekoba oboriri bwaeti bogosira yani boriri mbogosira na bakoinoka korwagu ekonume oboriri bakorete ng'aki bono omate ng'ana ndiyo ritari ase ebuku nonye na omonto nare okong'aina omonto onde ng'a iga norega baba mama omino ore mocheri okaranse ta
agitokario maremu igangambara gotenga nyoko akwete moja liare liliogo tuma ome gotenga baba gakitoka mwanjeti konare korako kosa aya ne bali me koruta chinzara amone ne bigenga gochikera ma 26 verse 18 and 19 Proverbs 26 verse 18 and 19 Proverbs ebibunge bibiri kiramo omonto kongaino omonto nde na nyuma yayo motebia nego soliyo kanare go akingo gotiza narenge baba nakumiri muno kamwanjete oyo ni ganga buna ebalimo aye ne bali mere moyo ekorute bigenga byomorero bono ne chinsara bono na makweli igo ige bintu binde mbire tokokora asenge jo tutamanyeti ngasa maliko ngigakora tengagi mata noena bantu bakogoroka batero gotera kwige songo ekero bakuri kwa makwanta batenga amen moboli bono nganki kwaigwa genta igunge kora tingagi omaeta aliga kinaro toliriete 1 Corinthians 14 verse 16 tako narana yakunya gotebe amen bakigento taigweti ekyo taigweti kira yani ngana motara tenega atere kemanyi atere ayegijoro janya goito motu asago korera kwa matenga ameni na koigutokora tingagi osaregete gogo tere gento gogo kwane gento manyanga abantu gokwanera mbakora tengagi ngasomore goseka ngari yabwira ande onyaye ogotoge nyasaye asomoika bono nere oyo ikaranste otamanyeti bono naki ara itabe amina aminto aso waka kwa ongambi ya mono naende naere tamanyeti ayago kwana aya baba ngiye kinane kwabeka gochiboi bono goko bamoyo eringana amina igori mineti ekorengaki bono ngikwa manyaga teririgese otaigwa lakini agoteberi ringa nonya nebuku someke gusipi bono kabaka nyago someke Swahili iga se disikiere erinde rito aiwe disiki kwanyoranga nokorete ngaki no igwete yani nasema hata Biblia isome kiruga kwanza kiruga ikiwa wewe ni mcharuo soma kicharuo ikiwa wewe ni mukamba soma kikamba kiruga mata language. Arafu sasa ukija hapa kanisani, kanisa ya Kiswahili sasa inakuwa rahisi kwako kuielewa. Inakuwa vizuri. Hata nyimbo imba kiruga kwanza. Sasa ukikuja kwa Kiswahili inakuwa rahisi. Wana mwana wataro okuwani 70 gosenkie okoko timu song. Ekebungo keligego chaka gosegi yakabere. Ekeroko getere Kiswahili, ne keroko getere kigusi. Indioko igubuya. Ano mweti ingete bono akwani 71 Kiswahili moboli bono aki ekebunge yakabere ngikego teba. Mali ali ora atigenda akikora atekerere kekugusi. Ayara osaregete. Abakure bana cheirwe kina elio nyuma vale moyo bonsi na ba nyore rwe kine kyo kina geta kucha tata kare tu akatebire kina getali mabera lakini bono bakonyora rwe kina ase chibuku chiango amangana yarere baresen nga chibuku chikaigorwa nebuku egakorangaki ekaigorwa. Bono goko bamoyo, ikiwa unataka mibaraka uwe mtu wa kutoa, uwe mtu wa kuweka Mungu awe nafasi yake ya kwanza. Yani wakati umebarikiwa, wakati umepata kile kidogo, unampatia Mungu kwanza, alafu unatumia singine. Ukipatia Mungu nafasi yake ya kwanza, utaona mibaraka mpaka ushangai. Lakini ukichukua nafasi ya Mungu, utakuwa masikini hoehae mpaka ushangai. Hadi mwaka ujao, Mwenyezi Mungu awabariki. Machanu Nyasaye biyamana singe nchukua kuandira mona intwe aselio giri kuigweka. Mangana ande tuwayakorera singe nchugo tamanyanga ninkikira samaliko. Rero watoira mangana ya gwetera somo ikomo chanu. Tuwasabire tunganya kurwa asali ara mabe. Ayara mayo manana tuwagunduire konya tutamanyeti otoe chinguru chuko yakora. Elinde gwetera ase tole na birwato sene na birabio birandi enchiri ya kare na kare.
elinde kero kwenu bulutu bwao bwenyorera abanga ase rigesa kero naende toragenda ase kipindi kende twabuliri guresa ngamo na intugwetera ase omoika tenda kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.